Үтүө күнүнэн, Александр Ильич, бу Өймөкөөн Биэрэк үрдүн олохтооҕо. То биһи мин буоллаҕына бу Дьокуускай куораттан кэлэ сылдьабын уонна бу глобальнай итийии бу Өймөкөөн Өймөкөөн территориятыгар хайдах көстөн эрэрий, биллэн эрэрий, туох чинчилэр, туох һибикилэр баар буолбуттарын интэриэһиргээммин ити бу Александр Ильич саха итэҕэлин утумнаан, саха билиитин-көрүүтүн утумнаан сылдьаргын, ураххын-хадьыккын истэн кэлэммин бу дьэ туох санааҕын истээрибин бу кэлэн олоробун. Ону дьэ туох этэрдээххин бар дьоҥҥор бу Өймөкөөн климатын туһунан баһаалыста дьэ санааҕын биллэрэриҥ буоллар. Бу Өймөкөөн кырдьык сир хаарыгар планетаҕа хаамай тымныытынан биллибит дойду. Ону туох баар аан дойду бары туох географическай обществолар эҥиннэр аан дойду барыта билинэр. Даже ити ханнык баҕар омук ити орто үөрэхтэригэр эҥин барытыгар география уруогар эҥин барытыгар туох курдук киирэ сылдьар. Бу хаамай тымныы оройо Өймөкөөҥҥө баар диye. Дьэ уопсайынан бэйэ оҕордохпитинэ ити 68 сэҥин 70 сыллар диэки кырдьык улахан ботурхан тымныылар түһэллэр этэ. Бу 70 градус буолар этэ 68 сэҥин туох. Оччолорго оннук улахан тымныылар түстэхтэринэ манна бөһүөлэккэ киһи киһини туохтан ыраахтан кыайан көрбөккө барыта туман буолааччы уонна наһаа чысхааннаах буолааччы. Уонна улахан тымныыга киһи тыыннаҕына маннык кураанах оту хахсыйар курдук сугунуур тыас баар буолааччы киһи тыыннаҕына. Уонна маннык силлээтэххинэ эҥиннээтэххинэ сири түһүүрэн тиийэн түһээччи. Ол аата улахан тымныы буолар. Уонна уонна өһөк буола-буола иһиллээтэххинэ тыаҕа эҥин мутук тостут тоҥон таһыргыыр тыастара иһиллэрэ этилэрэ. Бу кэнники кэмнэргэ оннук улахан таһыргыыр эҥин тыастар хоччо иһиллибэттэр уонна туох тымныйдаҕына даҕаны уончалыы эҥин күн бу тохсунньуга, ахсынньыга олунньу хаҥатыгар тымныйар буолла. Уонна бу 5-6 сыллааҕыта 5 сыл бэтэрээ өттүгэр 70 градус буола сылдьыбыта. Ол гынан бу манна официальный градусникка туох уопсай маҕаһыыҥҥа Поверенная уох көстөн официальный градус хас буолтун билбэппин. Дьэ маннык билигин да тымныыбыт баар. Уонна бу урут даҕаны сылларга куйаастар бааллар этэ. Куйаас ити ити итии туох биһи оҕо өйдө өйдүүрбүнэн 67 сыллаахха уопсай туох хопхуос бэрээдэки оттуур этибит туох уон тэҥин уон эҥин саастаах оҕолор оҕус сиэтин эҥин онно үлэлии сырыттахха ходуһа барыта уу буолар этэ уу синтэҕэ. Ол аата оччолорго нүөсүтүүлээх, нүөсүйбүт эҥиннээбит сирдэр ол эмиэ туох булуустар уулара ирэн эҥин киирэр эбитэ ууга. Онтон буоллаҕына бу кэнники сылларга оннук нүөсүйбүт оннук ол урукку туохха ходуһаларга эҥин далаһанан эҥин таххар, муостанан эҥин таххар сиэннэр эҥиннэр суохтар туохтар. Ол аата кууруу барбыт. Кууруу бара турар. Ол аата булуустар ирбиттэр, хайаабыттар ону биричиинэтэ биллэр, кэккэ кэккэ биричиинэлэр бааллар. Ол курдук хөп буола-буола ойуур баһаардара буолаллар. Ол ойуур баһаар ойуур баһаара буоллар туох сир үрдүкү араҥата умайдаҕына туох баар буолбут бастакы иккис үһүс сылларыгар сир булууга ирэн хаалар дьэ онтон сир хамсааһына барар эҥин араас буллаардар эҥиннэр аппалар эҥин үөскээбитинэн киирэн бараллар. Дьэ бу кэнники сылга бу 13 сыллааҕы улахан уу кэлэр манна улахан тугу оҥордо манна хамсааһыны ол курдук холобура урут ханна даҕаны көлүччэлэр эҥин суох ирдэригэр ис ортотугар эҥин туох да көлүччэлэр баар буоллулар уонна туохтар ити сир ньуура улаханнык хамсаата быллаардар эҥиннэр хаһан даҕаны маннык көмүс көнө сирдэр билигин киһи кыайан техниканан тыраахтарынан даҕаны иҥнэри таҥнары түһэн барар. Туохтар буолар ол аата Оттуурга от оттуурга күчүмэҕэй балаһыанньа буолла дии. От оттуурга айаннаан да тиийэргэ күчүмэҕэй балаһыанньалар. Уонна туох бэйэхинтэн туох диэн бар. Ити атын улуустарга баар уоҕа буолуо тараҥнар диэн. Бааллар бааллар үрэҕин. Наледи. Оннук наледи ити хуолгары кэлэн истэххэ баар буолар этэ. Туохтарга ити Хаандыга Дьокуускай уһугун иккэрдиэр оннук тарыҥнарбыт вообще ууллан көстөр көстүбэт эрэ буолан хааллар. Бараан. Баран хаалла. Ол аата уоххан илиэһин боратура диэн сабаҕалыыбын. Бу туохха уопсай күн уотун туга ириэрээһинэ. Онтон манна туох да кистэл буолбатах. Туох тымныыбыт аара тымныы буолар кыһынын. Оттон куйааспыт буоллаҕына отуттан тахха түөрдүөн тэҕэ да тиийэр куйаастар буолаллар. Бу үс сыллааҕыта манна туохха от ыйын бастакы күннэригэр былырыын да диэххэ бастакы күннэригэр аара куйааран үүнэн турар от барыта хагдарыйан хаалбыт. Туохтан хата. Былырыын иллэрээ был иллэрээ хирбит үстэ көҕөрбүтэ. Туохпут тутулаайы мэттирэ. Бастаан көҕөрбүт онтон курааны куйбут онтон соймур диэн баар булар биһиэхэ күһүнү онно эмиэ иккистээн үһүстээн көҕөрөн кэлбит. Дьэ бу туохха климакка уоххан уларыйыы барар турар быһыылаах ону үөрэхтээх дьоннор билэр эрдэхтэрэ буолуо. Биһиги онтон бэйэбит уу харахпытынан кэтээн эрэ көрөр буолуохпут. Туох даҕаны оннук үөрэх, ону маныыр прибор туох диэн ох, бэйэбит хайдах баарынан ылынан. Ону дьэ кылгастык түмүк кылгастык түмүктээн туох диэн этэҕиний килиимэт чааһыгар? Килиимэт чааһыгар онтон уохханы үлэлэһиэхтэрин наада быһыылаах уонна туох бу дьон өйө-санаата сигилитэ уларыйара эҥинниирэ киһи майгытыгар сүрүгэр бу уоххан илирээһиннэр килиимэтин уларыйыыта бу адьырҕа кыылларга оруола улахан буолуохтаах диэн итини анал үөрэхтээх дьоннор үөрэтэн билэллэрэ уонна кыратык сэргэҕэлии түһэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Хамсыыр хамай маргыта Бу биир эрэ улуус туга буолбатах күтүмэҕэй туга көстөр көстөр кыһылҕата буолбатах туох баар туох барыта буолуо диэн хир хир үрдүнээҕи киһи аймах барыта көстөр күтүмэҕэй балаһыанньата буолуо ол бу эһэрии диэн ол мээнэ кыра дьыла буоллаҕа бу уопсай хирбитин уоппутун бу хаарыгы хаарыгы харыстыахха наада бу сир ньуурун сири Онтон саха тылыгар этиллэр ити сир ийэ диэн. Тотоҕо эрэ ийэ сир диэбэппит диэн. Тотоҕо диэтэххинэ биһиги бу сиртэн аһаан туохтаан сиир диэнтэн таххарбыт сир ийэ диэн. Бу аһаан таҥнан олорор туохпут да дойдубут туохпут сирбит туохпут. Ону адьас харыстыахпытын наада. Оччоҕуна эрэ киһи аймах баар буолуо дии саныыбын. Оттон инникитин хаамай сыанаҕа ханнык даҕаны күндү күлүмүрдэс таас килибэччигэс тимир көмүс сыанаҕа туруоҕа хаамай киһи сыанаҕа туруо дии саныыбын. Киһи дьиҥнээх киһи. Туох даҕаны оннук маннык мутанаассыйата, оннук маннык ориентацията ыһыллыбатах туох да ыйдаах чөл өйдөөх киһи уонна уонна туох диэххин түтүҥ тылбар инньэ дии саныыбын уонна бу кыбары бу үөрэхтээх уонна ону маны халҕалыыр сибикилиир дьоннор бары түмсэн ол ол аҥардас үөрэх эрэ барытын баарбат ол үөрэх кэнниттэн билии диэн баар буолуохтаах үөрэҕэ да суох киһи ханнык баҕар учуонайдааҕар туохтааҕар билиитэ буотун таһыма буота үрдүк буолуо. Тоҕо эрэ билигин ханна даҕаны учуонайдар эҥин наар үөрэҕи батыһаннар ханна эрэ суруллубуту, ханна эрэ дакаастаммыты тугу наар хостуу сатыыллар. Онтон дьиҥ энтузиаст, дьиҥ кырдьаҕас дьонтон үөрүйэх уонна үөрэх диэн тус-туспа. Үөрэх диэн ким эрэ билбитин билиэххэ наада, үөрүйэх диэн удьуордаан кэлэр киһи, генна. Ону аҕа ууһунан, тугунан олорор түөлбэнэн эҥин үөрүйэх буолаллар. Итини те уопсайынан хаамай тылбытын, дорҕооммутун тохтуохха наада. Сааһылыахха наада, санаабытын сааһылыахха наада. Аҥардас тыл диэн тылбыт биһиэнэ олоххо тыла. Тыл диэн бу язык эрэ диэн курдук өйдүүлэр, кэпсэтэр, маны алтыһар диэн. Дьиҥинэн тыл ыл диэнтэн тытыл диэн таххар. Ол аата хайдах эн алкаан туохтаан үчүгэйи баҕаран тыл этэр саҥарар буоллаххына ол аата сырдыктыын онто кырыыр эҥинниир хомуруйар буоллаххына ол аата харатыын харат туох сиэнэ туох баар итэҕэлбит туохпут айылҕабыт эҥин барыта бу саҥара сылдьар дорҕооммутугар ба Дьэ махтал киэҥ соҕустук барытын кэпсээтиҥ онон Эт дьэ махтал улахан Александр Ильич. Дьэ интервью. Махтаммыккар махтал. Дьэ давай.